Hello, family members. Ek din koi jaga to Pulsar 135 bi etia bana khatam hoise. To la valve problem aro alag la problem bi thakise, etu sob solve hoi jaise. Ek din koa nishina moi etia to banai khatam hoise, moi to start kuri kena dekhabo. Etu la chabi to nai. To switch box to bia ase. To moi etia kick mari kena sabo. Hoise. Gear la ni. Hoise dei, family members. Sabi. Hoi jaise. Kunba town te jabo napara khan to ami yate bana ase. To sob kun kun banabo moi ke contact kuribi. Moi la contact bi koi dibo. 8414974324. Lagise koile moi ke contact kuribi. Aro etu bi Discover 100 etu bi bana ase, etia engine fitting hoise. Etu bi ekbar to fitting kuri kena hi sai sabo. To aro next video te ahibo, etu bi banabole ase. To Pulsar 180 etu bi banabole rakhi ase. To aro next video te log kuribo. So sob manu rukhi thakibi. Bye bye.